Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Тата 15 ҫынна ковид-19 диагноз лартнӑ. Чирлисен йышӗ 34 ҫынна ҫитнӗ. Сӑлтавсӑр урама тухмалла мар. Йӗркене пӑсакансене штраф тӳлеттерӗҫ. Вӑрнарти мӗн пур шыва тасатӗҫ. Ҫӗнӗ комплекс кӑҫал чӳк уйӑхӗнче ӗҫлесе каймалла. Чӑваш Енре паян тепӗр 15 ҫынна коронавирус диагноз лартнӑ. Ҫапла майпа чир ҫаклатнисен йышӗ 34 ҫынна ҫитнӗ. Вӗсенчен пӗри сывалнӑ, ыттисем больницӑра. Паянхи статистика кӑтартса парать, пирӗн шел пулин те чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Вот паян тепӗр 15 ҫын ҫӗнӗрен чирленӗ тесе пире пӗлтерчӗҫ, ҫирӗплетрӗҫ. Ҫакӑ ӗнтӗ мӗне пӗлтерет? Ҫак пӗлтерет, эпир кӗтнӗ пекех пирӗн патне Чӑваш Республикине вот тӗрлӗ тӗрлӗ ытти регионсенчен килнӗ ҫынсем, хамӑр чӑвашсемех ӗнтӗ вӗсем, вӗсем кам вӗсем ӗнтӗ кам мӗнле сӑлтавпа кайнӑ, кам ӗҫлеме, кам е хӑнана, кам турист пулса ӗнтӗ килни пирки ҫакӑн пек чирсем чирлекенсем пулассине пӗр кӗтсе тӑнӑ. Шел пулин те, эпир ҫав кӗтсе тӑнӑ япала пурнӑҫа кӗрсе пырать. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, чирлисем тӗрлӗ ӳсӗмре, ҫул ҫитменнисем те пур. Тӑваттӑшӗн чир йывӑррӑн иртет. Вӗсен ӳпкине ятарлӑ аппаратпа сывлаттараҫҫӗ. Паян республикӑра кун пек аппарат 400 ытла, ҫывӑх вӑхӑтра тата 100 ытла хутшӑнмалла. Коронавирус сарӑлнӑ тапхӑрта ҫынсен хӑйсене мӗнле тытмалла? Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. 10 ытла шӑнкӑрав йышӑнчӗҫ пухӑннисем. Тӳрӗ лини сехете пычӗ. Ҫак тапхӑрта Элӗк, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Хӗрлӗ Чутай районӗсенчен, Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Мускав хулисенчен шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Пӗрремӗш шӑнкӑрав Хӗрлӗ Чутайран пулчӗ. Салара килте лармалли ҫинчен калакан хушӑва пӑхӑнмаҫҫӗ иккен. Кӳме тӗксе утакан амӑшӗсем, аслӑ ӑрурисем малтанхи пекех уҫӑлса ҫӳреҫҫӗ. Хулара, урамра утакансене тӗрӗслеҫҫӗ. Ялсене ҫак йӗрке хӑҫан ҫитет-ши? Алла Салаева вице-премьер республикӑра 130 мобильлӗ ушкӑн ӗҫленине, вӗсем кашни кун тӗрӗслеве тухнине пӗлтерчӗ. Ӗнер ҫеҫ вӗсем 100 ытла хут ҫырнӑ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе видеоконференци мелӗпе кашни ир канашлу ирттернине, унта районсенчи лару-тӑрӑва тишкернине палӑртрӗ. Мускавра пурӑнакан Сергей Куваев та тӳрӗ линие шӑнкӑравласа ҫитрӗ. Унӑн асламӑшӗ 96 ҫулта. Ашшӗ те чирлет. Пӑрачкав салинче пурӑнаҫҫӗ. Районти соцӗҫчен вӗсем патне килме пӑрахнӑ иккен. Мускавран килме юраманнипе арҫын ҫывӑх ҫыннисене пулӑшайманнишӗн пӑшӑрханать. Штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗн пайташӗсем ӑна лӑпланма ыйтрӗҫ. Соцӗҫчен ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитессине, апат-ҫимӗҫ илсе ҫитерессипе волонтерсене те явӑҫтарассине каларӗҫ. Ҫӗмӗрлерен тата Шупашкартан ҫитнӗ шӑнкӑравсем аслӑ ӑрурисене пырса тивеҫҫӗ. Ватӑ ҫынсен чун темле дача енне выртсан та ҫула тухмалла мар. Е унта кайса пурӑнмалла. Ҫакна ҫирӗппӗнех палӑртрӗҫ тӳрӗ линие ирттерекенсем. Аслӑ ӑрурисемшӗн ҫак мур пушшех те хӑрушлӑх кӑларса тӑратать. Ҫавна май кӑҫал Мӑнкунра та килте ларма тивет. Службӑсене пирӗн телевиденипе тӳрӗ эфирта кӑтартӗҫ. Килте лармалли пирки хушу тухсанах нумай предприяти-организацисенче ӗҫлекенсене административлӑ канӑва янӑ иккен. Ҫынсем килте лараҫҫӗ, укҫа та илеймеҫҫӗ. Ку саккуна пӑсни, ҫапла палӑртрӗҫ штаб пайташӗсем. Шар курнисен электронлӑ мелпе Чӑваш Енри ӗҫ инспекцине заявлени ҫитермелле. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ кӗске вӑхӑтра шӑнкӑравласа ҫитнӗ 12 ҫын ыйтӑвне хуравлама ӗлкӗрчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов, Андрей Шоклев. Паян сӑлтавсӑр урама тухма юрамасть, ҫирӗп йӗркене пӑсакансене мӗнле явап тыттараҫҫӗ? Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Ҫакӑ влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене тата куллен усӑ куракан чи кирлӗ таварпа ӗҫлекен службӑсене пырса тивмест. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Ӗҫлеме ирӗк панӑ пӗрлешӳсен ертӳҫисен хӑйсем патӗнче тӑрӑшакансем валли ятарлӑ справка хатӗрлемелле. Ҫавӑнпа ҫеҫ ӗҫе ҫӳреме юрать. Ыттисем вара хушӑва ҫирӗп пӑхӑнмалла. Хваттертен е ҫуртран васкавлӑ пулӑшу кирлӗ пулсан, аптекӑна е лавккана кайма тивсен аслӑ ӑрурисене пулӑшу кӳме тухма юрать. Килти чӗрчунсене уҫӑлтарма юрать. Анчах хӑв пурӑнакан вырӑнтан 100 метртан аякка каймалла мар. Маскӑпа ҫеҫ ҫӳремелле. Лавккара е аптекӑра ҫынран метр ҫурӑ айккинче пулмалла. Ҫапла йӗрке ҫирӗп. Ӑна пӑсакансене явап тыттараҫҫӗ. Паянхи кун пирӗн районта 11 мобильный группа ӗҫлерӗҫ ӗнтӗ. Ҫакӑнта пӗрремӗш ӗҫлесем разъяснитель ӗҫсем туса пычӗҫ, ӑнлантару ӗҫлеме те халӑх хушшинче. И виҫӗ акт составлять тунӑ, кам ҫак йӗркесене пӑсакансен граждансемпе. Ял тӑрӑхӗпе пӗтӗмпех кашни сельское поселение пирӗн мобильный группӑсем тухса кайса паян кунӗпе ӗҫлесе. Ӗҫе каякан ҫынсене справкӑсемпе пурне те тивӗҫтернӗ Хӗрлӗ Чутай районӗнче. Вӗсем справкӑсемпе ӗҫ вырӑнӗсене кайма пултараҫҫӗ. Ахаль ҫынсене 1000 тенкӗрен пуҫласа 30 000 тенкӗ таран, должноҫрисене 10 000 тенкӗрен пуҫласа 50 000 тенкӗ таран, пӗрлешӳсене 100 000 тенкӗрен пуҫласа 300 000 тенкӗ таран штраф параҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн тата та йӗркене пӑссан штрафсен хисепӗ ик хут ытларах пысӑкланать. Йӗркене ҫине-ҫине пӑсакан пӗрлешӳ ӗҫне 90 талӑк таран чарса лартма та пултараҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев хушӑвне республикӑра мӗнле пурнӑҫланине паян полици ӗҫченӗсем, мобильлӗ ятарлӑ ушкӑнсем тӗрӗслеҫҫӗ. Йӗрке пӑсакансем ҫине ҫырнӑ протоколсене миравай тӳресем пӑхса тухаҫҫӗ. Республика ертӳҫин хушӑвӗпе халӗ апат-ҫимӗҫ тата кулленхи пурнӑҫра питӗ кирлӗ япала сутакан лавккасем кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Суту-илӳ тӑвакан пысӑк ҫуртсем тата тавар кӑларакан, халӑха тӗрлӗ пулӑшу паракан усламҫӑсем вӑхӑтлӑха ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Вӗсен ыйтӑвӗсене паян Олег Николаев уҫӑ эфирта хуравларӗ. Пӗчӗк тата вӑтам виҫеллӗ услам тӑвакансене ҫӑмӑл мар. Вӗсенчен ытларахӑшӗ кашни кун ӗҫлемесен нимӗнле тупӑш та илеймест. Тӑкакӗ вара самай. Налуксем тӳлемелле, ӗҫ пӳлӗмӗсем е хатӗр-хӗтӗр тара илнӗшӗн укҫа хывмалла тата ытти те. Олег Николаев вӗсене патшалӑх енчен мӗнлерех пулӑшу пулассине каларӗ. Республика ертӳҫи пулӑшу мелӗсенчен чӑн малтан ҫаксене асӑнчӗ. Патшалӑха тата тӗрӗслекен тытӑмсене отчет таврашӗ памалли вӑхӑта 3 уйӑха тӑсаҫҫӗ. Социаллӑ страхлавшӑн тӳлемелли виҫене 2 хут чакараҫҫӗ. Производствӑра усӑ курма тара илнӗ куҫман пурлӑхшӑн каярах тӳлеме ирӗк пур. Усламҫӑсем ҫавӑн пекех ӗҫлекенсене шалупа тивӗҫтерме процентсӑр кредит илме пултарӗҫ. Ку ыйтӑва халӗ Чӑваш Ен правительстви банксен регионти филиалӗсемпе татса парать. Районсемпе хуласен ертӳлӗхне вара усламҫӑсем вырӑнти хыснана тӳлекен налуксен виҫине май пур таран чакарма сӗннӗ. Тӳрӗ линие шӑнкӑравлакансем ҫакнашкал уҫӑ калаҫу кирлине пӗлтерчӗҫ. Олег Николаев усламҫӑсемпе тӗл пулма яланах хатӗррине каларӗ. Йывӑр тапхӑр пурпӗрех вӗҫленет. Пирӗн вара пӗр-пӗрне ӑнланса тата пулӑшса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин. Килте лармалли тапхӑрта банксем, вӗсен филиалӗсем яланхи йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта банка пырса ҫӳрекенсен тӗрлӗ ыйту сиксе тухать. Вӗсене Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков видеокӗпер мелӗпе регионти банк филиалӗсен ертӳҫисемпе сӳтсе яврӗ. Коронавирус чирӗ тӗнчипех сарӑлнӑ тапхӑрта банксем, вӗсен филиалӗсем ӗҫлеме пӑрахмаҫҫӗ. Ҫак кӑткӑс лару-тӑрура пӗрремӗш вырӑнта банксенче вӑй хуракансемпе унта пыракансен сывлӑхне сыхласси. Паян клиентсем ытларах ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлессипе тата пенсипе тивӗҫтерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех социаллӑ тата ытти тӳлевсене те шута илмелле. Вӗсемпе те чӑрмавсем пулмалла мар. Чылай чухне филиалсен ӗҫӗ-хӗлӗ тӗп банксенчен килет. Россельхозбанкӑн регионти филиалӗн ертӳҫи Ирина Письменская палӑртнӑ тӑрӑх, чылай хушма хуҫалӑхӑн панӑ кредитсене тӳлемелли тапхӑр ҫитет. Ҫавӑн пекех ҫурхи ӗҫсем пуҫланнӑ май ҫӗр ӗҫченне хушма пулӑшу кирлӗ. Ҫак ыйтусене татса пама тӑрӑшмалла. Малашнехи ӗҫ йӗркине палӑртмалла. Карантин тапхӑрӗнче ҫавӑн пекех Сбербанк филиалӗн те кӑлтӑксем сиксе тухнӑ. Тӳлеве вӑраха хӑварас тесен созаемщиксенчен ятарлӑ документсем пуҫтарма ыйтаҫҫӗ. Анчах та изоляци тапхӑрӗнче ҫынсем банка пырса ҫӳреймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ҫак ӗҫе онлайн мелӗпе йӗркелемелле. Паян ку ыйтӑва татса пама тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫитменлӗхе ҫывӑх вӑхӑтра пӗтермелле. Тепӗр пӗлтерӗшлӗ ыйту – пӗчӗк услама пулӑшу кӳресси. Банксем патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тан хӑйсен пулӑшу программисене те йӗркелеҫҫӗ. Коронавирус чирӗ вӑхӑтӗнче республикӑра волонтерсен юхӑмӗ вӑй илсе пырать. 3 штабра паян 312 волонтер йывӑрлӑха лекнисене пулӑшать. Ырӑ ӗҫ тӑвакансемпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев видеоканашлу ирттерчӗ. Волонтерсем валли халӗ ӗҫ пайтах. Изоляци тапхӑрӗнче аптекӑсемпе лавккасене тухайман ватӑсене пулӑшасси вӗсемшӗн тӗп ӗҫ пулса тӑчӗ. Сӑмах май, Чӑваш Енре 60 ҫултан иртнисен шучӗ 200 000 ҫынпа танлашать. Малтанах кама мӗнпе пулӑшассине шӑнкӑравласа ыйтаҫҫӗ, унтан список туса кирлӗ таварсене хваттере ҫити илсе килсе параҫҫӗ. Хӑйсем те чир ҫаклатма пултарнине шута илсе хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнаҫҫӗ. Умра вара чи аслӑ та ҫутӑ уяв Мӑнкун. Ҫак кун Турра ӗненекенсем чиркӳсене пуҫтарӑнса килле хутшӑнма хӑнӑхнӑ. Хӗретнӗ ҫӑмартасемпе куличсене, тӑпӑрчӑран тунӑ пасхӑсене сӑваплаҫҫӗ. Коронавирус вӑхӑтӗнче вара ку сывлӑхшӑн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарать. Ҫак чиркӳре халӑх пухӑнсан ҫак чир-чӗр малалла саланасси хӑрушлӑх пысӑкланать. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек сӗнсе, ҫавӑн пек халӑха ыйтса паянхи кун калас килет тепӗр хутчен. Тархасшӑн ҫак уявра килте юлса кӗлтуса вот туратсене те, ҫӑмартасене те, куличсене те волонтерсем урлӑ хурса ҫак тӗн енӗпе тӗрлӗ йӗркесене туса сире килсе пама ыйтӑр тархасшӑн. Уяв вӑхӑтӗнче те, ытти кунсенче те волонтерсем ыттисене пулӑшма хатӗр. Анчах та вӗсем те йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Маскӑсем пирӗн пайтах, перчеткесемпе дезинфекци шӗвекӗсем вара ҫитмеҫҫӗ. Ҫул ҫӳревшӗн те тепӗр чухне хамӑрӑн тӳлемелле пулса тухать теҫҫӗ вӗсем. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӑхтаса тӑмасӑр ҫитес вӑхӑтра мӗн кирлипе волонтерсене тивӗҫтерессе палӑртрӗ. Кунта транспорт ыйтӑвӗ те кӗрет. Ҫак яваплӑ тапхӑрта сумлӑ ӗҫе тӗрлӗ ӳсӗмри ҫын чун туртнипе хутшӑнать. Волонтерсен йышне вара ятарлӑ сайт урлӑ паян кашниех лекме пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов. Халӗ ытти хыпарсем патне куҫар. Республикӑра федерацин экологи наци проекчӗпе тачӑ ҫыхӑнса тӑракан Атӑла сыватасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Унпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре шыв тасатмалли комплекссем хута ярӗҫ. Калӑпӑр, Вӑрнар поселокӗнче пурӑнмалли ҫуртсенчен, хуҫалӑхпа производство объекчӗсенчен юхса тухакан хура шыва пӑрӑхсемпе коллектора пухса тасатӗҫ. Сооруженин талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Вӑрнар салинче 10 пине яхӑн ҫын пурӑнать. Хальхи йышши тасату сооруженийӗ пирки вӗсем тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Халиччен вӑл пулнӑ, анчах та ҫур ӗмӗр каялла тунӑскер самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Ҫӗнӗ тасату сооруженине пӗлтӗр тума тытӑннӑ. Чӳк уйӑхӗнче ӑна хута ямалла, ҫавӑнпа та ӗҫ пӗр кунлӑх та чарӑнмасть кунта. Каяш шывсене уҫласа тасатакан сооружени хута ярсан атмосферӑри сывлӑша та, ӗҫмелли шыва та, ҫумӑрпа юр шывне те лайӑхрах тасатма май килӗ. Унӑн талӑкри хӑвачӗ 1800 кубла метрпа танлашӗ. Паян кунта пӗтӗмпех планпа килӗшӳллӗн пырать, подрядчик хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлать. Вӑрнар тӑрӑхӗнче аш-какай завочӗ, типӗтнӗ сӗт кӑларакан пӗрлешӳ, пурӗ 4 пысӑк предприяти ӗҫлет. Ҫӗнӗ сооружени патне ҫыхӑнас тесен вӗсен малтанхи тасатӑва йӗркелемелле. Ҫакнах Вӑрнарта вырнаҫнӑ 2 шкулпа ача сачӗсен тата пӗр апатлану предприятийӗн пурнӑҫламалла. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев строительство ӗҫӗсен кашни тапхӑрне ҫирӗп тӗрӗслемеллине асӑрхаттарчӗ. Наци проекчӗсене мӗнле пурнӑҫлани вырӑнта тӗпленнисен пурнӑҫне витӗм кӳнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Турстат портал Раҫҫейри музейсем ирттерекен онлайн-турсемпе виртуаллӑ экскурсисене хак панӑ. Компьютер урлӑ халӑх йышлӑ ҫӳрекен культура вырӑнӗсен малти виҫӗ вырӑнне Санкт-Петербургри Вырӑс музейӗ, Третьяков галерейи, Мускаври Пушкин музейӗ йышӑннӑ. Чӑваш Енри ӳнер музейӗ вара чи лайӑх 10 музей йышӗнче. Республикӑри ытти культура ҫурчӗсем вара ҫак тапхӑрта мӗн ӗҫлеҫҫӗ? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш наци музейӗнче пулчӗ. Аваллӑх, пурлӑх тата ӑс-хакӑл культурин палӑкӗсене пуҫтаракан, упракан, тӗпчекен тата вӗсемпе халӑха паллаштаракан асамлӑ вырӑнта паян та ӗҫ чарӑнса ларман. Чӑваш автономийӗ йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалласа кунта ятарлӑ курав хатӗрлеҫҫӗ. Халиччен ҫын курман экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ, тирпейлӗн ятарлӑ пӳлӗмре упранаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗ халь алӑкӗсене хупнӑ. Экспозицине ҫӳреме май ҫук. Ҫынсем пирӗн пата халь килмеҫҫӗ. Ун пек пулсан та музейри ӗҫ нихӑҫан та чарӑнса тӑмасть. Мӗншӗн тесен музейӗн тӗп вырӑнӗ унӑн чӗри, музей япалисен пуххи. Ку пуххипе музей япалисемпе ӗҫлемелле. Мӗнле-мӗнле ӗҫ туса пыраҫҫӗ-ха пирӗн фондра ӗҫлекенсем? Сӑмахран, ҫӗнӗрен килнӗ япаласене вӗсене пурне те шута илмелле. Шута илнӗ чухне вӗсем ҫинчен вӗсен мӗнрен тунӑ, мӗнле тунӑ, хӑш вӑхӑтра тунӑ ку япаласене, миҫемӗш ӗмӗрте илсе пирӗн пата ҫитнӗ ку япаласем. Ҫав япаласене пурне те. Ҫак уйрӑм шутламалли кӗнекесем ҫине ҫырса хурас пулать. Чӑваш наци музейӗн управӗнчи экспонатсене тирпейлӗн пӑхса тӑраҫҫӗ. Кунтах чӑваш халӑхӗн авалхи пурнӑҫне кӑтартса паракан хатӗр-хӗтӗр, теттесем, авалхи пуканесем, тирӗк-чашӑк. Вӑрҫӑ ҫулӗсене сӑнарласа паракан экспонатсем те хӑйсен кунне кӗтеҫҫӗ. Пичетлемелли хатӗрсем, тӗрлӗ кӳлепесемпе тата ытти те. Музей ӗҫченӗсем карантин тапхӑрӗ вӗҫленессе кӗтеҫҫӗ, куракансене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енри паллӑ ҫынсем те паянхи ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма чӗнсе калаҫҫӗ. Пирӗнпе халӗ Эрнест ҫыхӑнӑва тухать. Эрнест, эпӗ пӗлетӗп, эсир ялта. Мӗнле пурӑнатӑр унта? Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр пурне те. Салам, Чӑваш Ен! Эпир халь чӑнах та Тутарстанра, Якаель ялӗнче, ман тӑван ял ку. Тӑван ҫуртра эпир кунта эрне ытла пурӑнатпӑр ӗнтӗ. Мӗнле эсир унта хӑвӑр хулара пурӑнатӑр? Тухмасӑрах. Эпир пӗр эрне ҫеҫ чӑтрӑмӑр, чӑнах калатӑп. Мӗнле каламалла, уҫӑ сывлӑша вӗреннӗ ҫынсем. Хӑвӑртрах тартӑмӑр Шупашкартан. Эпир тӑхӑнмалли япаласем те сахал илнӗ. Мӗншӗн тартах килтӗмӗр. Эппин кунта уҫӑлма пулать. Питӗ лайӑх. Картише тухатӑн та никама та курмастӑн, никампа та калаҫмастӑн. Акӑ кунта мӗнле ҫавӑн пек ҫирӗп йӗрке тытса пыраҫ тутар енчи чӑвашсем, вырӑссем, тутарсем. Вӗсем 2 метртан, 3 метртан кая тытмасть капла ҫывӑхарах. Питӗ сахал калаҫаҫҫӗ. Урамра никам та ҫук, никам та. Сурӑхсем те, ӗнесем те ҫук тӑвансем. Пурте килте лараҫҫӗ. Кунта ҫанталӑкӗ лайӑх та-ха. Эпир пахчара та ӗҫлесе илтӗмӗр, тасатрӑмӑр. Артистсемпе юрӑҫсем чылай вӑхӑт хӑйсен кураканӗсемпе тӗл пулаймаҫҫӗ. Анчах вӗсем пурпӗрех хӑйсен пултарулӑхне кӑтартмалли май тупаҫҫӗ, онлайн-концертсем ирттереҫҫӗ. Чӑваш артисчӗсем ҫак юхӑма хутшӑнаҫҫӗ-и? Чӑнах та онлайн-концертсем халь хута кайма пуҫларӗҫ. Артистсем пурте тунсӑхлаҫҫӗ хӑйсен кураканӗсене, итлекенсене. Концертсене хӑнӑхнӑ ҫынсем халь Инстаграмра, Контактра тӳрӗ эфирсем йӗркелеҫҫӗ. Черетӗн-черетӗн калӑпӑр эпир леш эрнере вырсарникун ирттертӗмӗр «Эс кам ачи» йӗркеленӗ. Виҫӗ юрӑ проекта, унта виҫӗ юрӑ юрларӑмӑр акустика мелӗпе. Минуспа мар, плюспа мар, унта веҫ чӗрӗ юрламалла. Хама та питӗ килӗшрӗ. Куракансем те нумай ҫырусем ҫырса ячӗҫ. Кун пеккине тепӗр хутах тумалла тесе. Вара мӗнле интереслӗ самант, ҫак тӳрӗ эфира тусассӑн вырсарникун ман пата тӳрех шӑнкӑравларӗ Денис Ефремов. Вӑл Нурлатри Инста Нурлат аккаунтӑн ертӳҫи вӑл артистсемпе пӗрле пуҫтарӑнса йӗркелет онлайн-концертсем. Ман кун пекки халиччен пулманччӗ-ха. Тутар артисчӗсемпе пӗрле нихӑҫан та юрласа курман. Эппин, ыран эп чӗтресех тӑратӑп. Унта паллӑ артистсем пулаҫҫӗ. Хусанри, Нурлатри тата тӗрлӗ-тӗрлӗ тӑрӑхри фокусниксем, иллюзионистсем, юрӑҫсем. Арҫынсем те хӗрарӑмсем ячӗсем те питӗ интереслӗ. Сирень ятлӑ вырӑнта певица. Ҫавӑнпа иккӗн пула пӗр-пӗр икӗ пике. Веҫех маларах каласа хумастӑп, ыран веҫ паллӑ пулать. Инста Нурлат аккаунтра тата Эрнест Сонгзива аккаунтра тӳрӗ эфир 5 сехетре пуҫланать. Эп унта ытти артистсемпе юрлатӑп, тархасшӑнах хутшӑнӑр, кӗтетӗп. Эппин, хальлӗхе онлайн-концертсем курнипех ҫырлахатпӑр. Ҫакӑнпа хамӑр кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пуллашатӑп. Чипер юлӑр.